יום שני פרשת מטות מסעי כ"ג תמוז תשפ"ד, שיעור ווערן געלערנט לעילוי נשמת די הייליגע רמ"ק זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, די בעל התומר דבורה, הרב הקדוש רבי משה בן רבי יעקב, נדבה פון רבי אברהם נטע ווייס, שיעור ווערן געלערנט נשמת רבי ישראל אברהם ברבי משה זאב הלוי, נדבה פון זיין זון. די יסודישע שטיקעלע פון אפטער רב אין פרשת מטות. שוין געהאט געלערנט בעבר, אבער עס איז דארטן אסאך יסודות וואס קען זיך פארברייטערן אין די עבודת השם פון א מענטשן באופן כללי אין כמה עניינים, כדאי צו עס לערנען אינעווייניג נאכאמאל. מיר ווייסן אז אין פרשת מטות איז דא די פרשה אז בני גד ובני ראובן האבן געבעטן פון משה רבינו אז זיי ווילן באקומען א שטיקל בעבר הירדן, משה רבינו האט אויסגענומען מיט זיי, זיי דארפן אבער זיך משתתף זיין אין די מלחמה, אחיכם ילכו למלחמה ואתם תשבו פה, מ'לערנט ארויס די הלכות פון תנאי כפול, איז אבער דא א קליינע פרט וואס איז גארנישט אזוי קליין, אז ווען זיי האבן געבעטן פון משה רבינו ויגשו אליו ויאמרו, וואס ווילן זיי? האבן זיי זיך אויסגעדריקט גדרות צאן נבנה למקננו פה, מיר ווילן קענען גודר זיין א ריזיגע שטח וואו אונזערע צאן וועלן קענען דא פאשען, וויבאלד עס איז דא זייער א גוטע שטיקל קרקע דא און ס'וועט קענען דינען פאר זיי, וערים לטפנו, ס'דא דא פלאץ און מ'קען בויען שטעט פאר אונזערע קינדער און אייניקלעך, און מיר וועלן קומען, דאס הייסט מיר וועלן זיך משתתף זיין אין די מלחמה. ווען משה רבינו האט זיי געענטפערט אז זיי קענען אויב זיי פירן אויס די אלע פרטים, האט משה רבינו איבערגעדרייט, דאס הייסט ער האט ערשט געזאגט די חלק פון די קינדער, און נאכדעם האט ער געזאגט די חלק פון דעם צאן, בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצנאכם והיוצא מפיכם תעשו. איז דער אפטער רב שטעלט זיך אויף דעם, די אמת איז אז רש"י אין פסוק ט"ז, דארטן וואו זיי האבן עס געזאגט, זאגט שוין רש"י, חסים היו על ממונם יותר מבניהם ובנותיהם, זיי האבן ערשט גערעדט וואס וועט זיין מיט זייערע צאן, וואס וועט זיין מיט די גראז, וואס וועט זיין מיט די קינדער, זיי האבן עס גערעכנט אלס א צווייטע זאך, ערשט האבן זיי גערעדט וועגן גדרות צאן, אבער משה רבינו האט זיי געזאגט לא כן, נאר איר דארפט מאכן די עיקר עיקר און א טפל א טפל, בנו לכם תחילה ערים לטפכם ואחר כך גדרות לצנאכם, ס'איז א לשון פון מדרש תנחומא וואס רש"י ברענגט עס דא אויפן פסוק, אין אנדערע ווערטער, אז חוץ פון דעם עצם ענין אז זיי ווילן נעמען בעבר הירדן איז דא אזוי ווי א דבר צדדי אז איר גייט שוין יא אין עבר הירדן, פארוואס האט איר דערמאנט אייער פרנסה פאר אייערע קינדער? און ולכן משה רבינו ווען ער רעדט צוריק צו זיי, ער זאגט זיי אויב וועט קומען א מלחמה קענט איר עס האבן, אבער ער האט זיכער געמאכט צו זאגן און דארטן זאלט איר האבן ערים לטפכם וגדרות לצנאכם. און דער הייליגער אפטער רב שטעלט זיך אז ערשטנס אין יענע פסוק וואו משה רבינו ענדיגט צו, און ער זאגט ערים לטפכם וגדרות לצנאכם והיוצא מפיכם תעשו. עס זעט אויס ווי איבעריגע ווערטער. רש"י באמת זאגט אז דא האט משה רבינו צוגעלייגט אז זיי זאלן מקיים זיין דאס וואס זיי האבן צוגעלייגט מער ווי משה רבינו'ס ציווי. די שאלה איז ביז ווען דארפן זיי צוהעלפן פאר די ברידער אין ארץ ישראל, נאר ביז זיי קומען זיי ענדיגן די מלחמה, אדער ביז ס'ענדיגט זיך חלוקת הארץ. איז משה רבינו האט צוגעלייגט אז היות אז איר האט געזאגט אז איר האט מקבל אויף זיך צו בלייבן ביז נאך כיבוש וחילוק, איז אז איר האט עס אונטערגענומען פון אייער זייט, הגם אז איך האב עס נישט געמאכט א חלק פון די תנאי, אבער אז איר האט עס געזאגט והיוצא מפיכם תעשו, ס'איז א נידון דא, וואס האט משה רבינו געוואלט צולייגן מיט די ווערטער? און בכלל, דער הייליגער אפטער רב רעדט ארום די נקודה, וואס איז די פשט אז די בני גד ובני ראובן זענען געווען פארנומען מיט זייער פרנסה פאר זייערע קינדער, אוודאי זיי זענען דאך געווען צדיקים גמורים, און זיי האבן נישט גערעדט קיין נארישע זאכן, יעדע זאך וואס זיי האבן גערעדט האט געהאט א חשבון, ס'האט געהאט א מהלך, און אויב אזוי קומט אויס אזוי, די שאלה איז נישט נאר פארוואס דערמאנען זיי זייער פרנסה פאר זייערע קינדער, די שאלה גייט טיפער, וואס איז די אמת'ע סיבה פארוואס זיי האבן מחליט געווען צו נישט אריינגיין אין ארץ ישראל? ס'איז פלאי פלאים, מען ווארט אזויפיל יארן, מען פארשטייט נישט די קדושה און די תכלית און די שלימות וואס מען קען באקומען פון אריינגיין אין ארץ ישראל, מען האלט שוין ממש בעבר הירדן, קיין הייליגע שבטים, בני גד, בני ראובן, חצי שבט המנשה, גיין מואס זיין בארץ חמדה און זאגן, ס'איז מיר בעסער בלייבן דא, ס'איז דא דא מער גראז. שטימט נישט, ס'איז זייער נישט מסתבר אז דאס איז די איז די נקודה, ס'מוז זיין אז ס'איז דארטן דא א טיפערע זאך, דער הייליגער אפטער רב דריקט זיך אויס ובלי ספק שכוונתם היתה לשם שמים ולא לשום הנאה גשמית. איז אויב אזוי וואס איז די עומק פון די פרשה? ס'האט עפעס א גאנצע עומק, און די עומק איז נוגע פאר יעדע מענטש. זאגט דער אפטער רב אזוי, ידוע דברי קדשו של הבעל שם טוב, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, דער הייליגער בעל שם טוב האט אוועק געשטעלט א גרויסע יסוד, און תלמידי הבעל שם ברענגען עס. די רכושו של אדם, די רכוש פון א מענטשן, אזוי ווי זיינע בהמות, זיינע עבדים, און אלע ארומיגע זאכן, זענען בעצם, אין זיי זענען דא חלקים פון די נשמה פון די מענטש אליינס. דאס מיינט אז א מענטש האט שטיקער פון זיין אייגענע נשמה וואס זענען זיך מתפשט, וואס ס'געפינט זיך נישט ביי אים, נאר ס'געפינט זיך ביי די זאכן ארום אים. איז לאמיר דאס אביסעלע עפענען כדי מ'זאל כאפן דער נקודה גוט. מ'האט געהאט גערעדט וועגן דעם בעבר אין חובות הלבבות שיעורים אויף א וואך צוויי צוריק, לאמיר עס איז וויכטיג דערהערן ווייל ס'איז ס'איז נוגע יום יומית. ס'איז דא דא צוויי חלקים, ערשטנס, אז א מענטש זאל וויסן אז זיין תכלית וואס ער דארף דא טון אויף די וועלט, יעדער מענטש מיט זיין שליחות, יעדער מענטש וואס ער פרובירט זוכן צו דער רבונו של עולם וויל פון אים ער זאל עוסק זיין אין די מצוה מער, אפשר אביסל מער אין די אנדערע מצוה, וועלכע סארטן עניינים זאלן זיין זיין עיסוק במשך היום, איז א גרויסע חלק פון דער מברר זיין וועלכ וואס איז מיין תכלית, ווי אזוי קום איך אן צו מיין שלימות, איז געבויט אויף דעם אז ער דארף וויסן אז דו האסט חלקי נשמה וואס זענען בכלל נישט ביי דיר, און דו דארפסט עס גיין נעמען. און ווען א מענטש נעמט עס, איז וואס ס'ווערט איז אז ער באקומט שטערקערע כלים אויף דביקות אין די רבונו של עולם. וואס מער נשמה א מענטש האט, וואס מענטש וואס מער קען ער משיג זיין תורה, וואס מער קען ער משיג זיין אז דער רבונו של עולם געפינט זיך ארום אים, פשוט פשט, מען קען דאך זען אין יעדע ענין, שבת קודש דארף א מענטש באקומען א נשמה יתירה, וואס איז נישט גוט מיט די נשמה, ער האט נישט געלעבט מיטוואך מיט דאנערשטאג, ער לעבט ברוך השם, ער האט א נשמה, ס'איז גוט, דארפסט אים גיין צולייגן נאך, תירוץ איז ווען דו האסט נאך חלקי נשמה וואס געפינען זיך ביי דיר, איז דיין דיין מח מיט דיין הארץ האבן יעצט מער כלים צו קענען משיג זיין, נשמת כל חי תברך, אז עס זאל קענען נתפעל און נתרגש ווערן און זען די בריאה מיט מער קלארערע אויגן. ס'פאדערט זיך, דער אייבערשטער גיט צו א נשמה יתירה צו די מענטשן, די אמת איז, דער אור החיים הקדוש רעדט עס דורך אין פרשת כי תשא, דער נשמה יתירה איז נישט עפעס א אנדערע נשמה, נאר מען גיט דיר צו מער פון דיין נשמה, וואס במשך ימות החול איז דאס נישט אזוי שורה ביי דיר, דו ביסט אביסל דו ביסט מנוע, דו ביסט אזוי ווי דערווייטערט פון יענעם חלק, ווייל אלעמאל האט א מענטש א חלק פון זיין אייגענע נשמה וואס געפינט זיך תחת כסא הכבוד און ס'איז נישט שורה אזוי ביי אים וואו ער דרייט זיך, שבת לאזט מען דיר האבן א גישה צו דער חלק, טיפערע חלקים פון דיין נשמה, און ברגע וואס א מענטש האט שייכות און ער קען עס שפירן, ער איז צוגעבונדן צו די טיפערע חלק פון זיין נשמה באופן וואס ער קען עס מער מרגיש זיין, דינט עס אים, ס'דינט אים אז ער האט מער חיות, און דער מער חיות וואס ער האט קען מאכן אז ער זאל קענען זיין אויף אויף פרייטאג צו נאכטס, כ'זאג אויב א מענטש טאקע איז מצליח זיך צו מתחבר זיין מיט דער זאך, ס'גיט אים מער חיות ער זאל וועלן מער לערנען און דאווענען און משתוקק זיין, און דאס טוט רבונו של עולם פאר יעדע מענטש יעדע שבת. מ'דארף עס וויסן ווי אזוי עס צו נוצן אויף א ריכטיגע אופן, אבער דאס איז די מציאות הדברים, זעלבע זאך לגבי קבלת התורה בכללותו. אידן האבן געדארפט מקבל זיין די תורה, אבער דער רבונו של עולם האט זיי געזאגט, איר קענט נישט מקבל זיין די תורה נאך איר זענט א בני אברהם יצחק ויעקב, איר זענט ראוי ומוכן לזה, אבער איר האט נאך נישט גענוג חלקי חלקים פון אייער אייגענע נשמה אז איר זאלט קענען מקבל זיין די תורה און אויסנוצן די תורה און אנקומען צו וואו מען דארף אנקומען דורך די תורה, ערשט גייט איר גיין אין מצרים, און אין מצרים וועט איר דורך די ארבעט דארטן נעמען צו זיך חלקים פון אייער נשמה וואס ליגט דארטן, ווייל דער רבונו של עולם האט געוואוסט אז ס'ליגט דארטן, דווקא אין דעם פלאץ פון ערות הארץ, איז דארטן דא א געוואלדיגע ריבוי פון ניצוצות הקדושים פון די נשמות פון כלל ישראל. און ווען אידן זענען געווען דארטן און זיך געהאלטן מיט זייער אמונה, לא שינו את לשונם, לא שינו את לבושם, די די גאנצע צוגאנג לא שינו את שמם, וואס דאס האט געברענגט אז מיט זייער אמונה, הגם זיי האבן נישט געהאט קיין מצוות וואס צו טון, זיי האבן נאכנישט געהאט קיין עשיות, זיי זענען נאכנישט נצטווה געווארן, אבער זיי האבן געוואוסט זיי זענען בני אברהם יצחק ויעקב, זיי האבן געוואוסט אז ס'איז דא א גאט וואס האט באשאפן די וועלט און מען דארף אים דינען אפילו איך ווייס נישט פונקט ווי אזוי, און מען האט זיך געהאלטן מיט דער מסורה, מיט דער אמת, מיט די אמונה, האבן זיי געשלעפט די קדושה וואס האט זיך געפונען דארטן אין די בלאטע צו זייער אייגענע נשמה. ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, עשאוהו כמצולות שאין בה דגים, ס'איז געווארן אינגאנצן אויסגעטריקנט פון אלע קדושה און ס'איז אריינגעגאנגען אין זייערע נשמות, יעצט זענען זיי געווארן ראוי ומוכן, אז יעצט ווען זיי גייען מקבל זיין די תורה, האבן זיי מיט וואס, האבן מער כלים. די זעלבע זאך ביי יעדע איינציגסטע מענטש, ווען דו דרייסט זיך דא אויף די וועלט, זאלסטו וויסן א אינטערעסאנטע זאך, ס'פעלט דיר חלקי נשמה. לאמיר עס ארויסזאגן מיט אזא אינטערעסאנטע פראקטישע וועג פון רעדן, הגם עס איז נישט הונדרעט פראצענט נאר אזוי. זאגט. ווען א מענטש ווערט עלטער באקומט ער מער שכל, אזוי צוביסלעך, מען זעט דאך עס בחוש, יא, אכצן יאר, 22 יאר, 27, 31, לאמיר האפן אז דער מענטש ווערט מער מיושב, ער פארשטייט זאכן בעסער, אסאך מאל קוקט מען עס אן נאר אז ער האט מער ניסיון אין לעבן, ער האט שוין געמאכט אזויפיל טעותים, ער ווייסט שוין אביסל מער וואס נישט. אבער ס'איז דאך נישט אזוי, ער איז זיך מתפתח כשלעצמו אויך, צו בן ארבעים לבינה און אזוי ווייטער, און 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 ס'גייט בהמשך החיים אויך, עס איז דא זאכן וואס מ'דארף זיין אביסל עלטער פאר דעם. דער אמת איז אז ווען א מענטש האט עוסק געווען אין עניינים, ס'איז נישט נאר וואס ער האט געלערנט מער מסכתות, נאר יעדע נסיון וואס ער איז דורכגעגאנגען האט אים געברענגט מער חלקי נשמה. אסאך מאל מ'זאגט אזוי, א מענטש איז האט זיך אויסגעהארעוועט א לעבן, א עלטערע איד, האט זיך צוריסן פארן רבונו של עולם, ער איז שוין נבחן געווארן, מ'קוקט עס אן אביסעלע נישט גענוג טיף, הגם אז דאס אליינס איז אויך אמת, נאר ס'איז נאך מער, מ'קוקט אים אן, ער איז א ערליכע איד, פארוואס? קוק, קוק וואס ער האט שוין אלץ דורכגעמאכט, אזא נסיון, מיט אזא נסיון, מיט אזא אמונה, מיט אזא ביטול, מיט אזויפיל תשובה, עס איז שוין ריכטיגער, זיין נשמה, ס'זיצט שוין אסאך שטערקער, ער איז נישט נעכטן אונטערגעקומען דא. אבער לפי וואס דער בעל שם טוב הקדוש איז מסביר, ליגט נאך א סיבה, וויבאלד אז ווען א מענטש גייט דורך עבודת השם'ס, אוודאי ווען ער זיצט און ער לערנט, אבער אין אלע עניינים וואס ער טוט, ברענגט ער צו זיך נאך פון זיין אייגענע נשמה, איז ער באקומט מער כלים תוך כדי וואס ער גייט ווייטער. די אור וואס איז דא ביי אים אין די נשמה, און די ידיעת התורה מיט די עמל התורה, מיט נאך א שבת, נאך א יום טוב, און נאך א נאך א זיין ביי רבי שמעון בר יוחאי, נאך אביסל זיך אויסגעוואשן און מדבק געווען, איז ס'נתוסף געווארן חלקי נשמה ביי אים. יעצט איז נתוסף געווארן חלקי נשמה, איז ער קען פארשטיין זאכן וואס ער וואלט קיינמאל נישט פארשטאנען. מען לערנט תורת הסוד, ס'זאל זיין נאר אויב ס'איז געווען מילה כריתות ש"ס ופוסקים. פארוואס? ווייל דו האסט דאך נישט די כלים אויף דעם. אז ס'איז מילי כריתות ש"ס ופוסקים, איז יעצט האסטו מער חלקי נשמה, אז ס'דא מער חלקי נשמה, קענסטו פארשטיין זאכן. האט דער בעל שם טוב הקדוש מסביר געווען. און דאס דארף מען דערהערן. חוץ פון דעם וואס מיר קומען אויף די וועלט און ס'פעלט אונז חלקים פון אונזער אייגענע נשמה, וואס צוליב דעם פעלט אונז הבנה אין טיפקייטן פון תורה און פון דביקות, און די טיפע נקודות וואס תורה מיט דביקות דארף ברענגען פאר א מענטש, איז דא א שלב ב' צו דעם, וואו זענען זיי און ווי אזוי באקומט מען דאס? אז ס'פעלט פארשטייט מען, אז ס'דארף אנקומען צו די מענטש תוך כדי זיין לעבן פארשטייט מען אויך, אבער וואס פונקט דארף מען טון, וואו דארף מען עס אויפזוכן? אויף דעם האט בעל שם טוב הקדוש מסביר געווען, לאמיר דיר מסביר זיין, ארום דיר האט עס דער אייבערשטער געלייגט, ווייל דער רבונו של עולם האט א מהלך, אזוי דו וועסט טון וואס דו דארפסט טון גייסטו עס באקומען. איז מיר נישט געמאכט אז א מענטש געפינט זיך דא און סתם אזוי מען דערציילט אים נישט די סוד אז זיינע חלקי נשמה זענען גראדע אין טיילאנד אבער דערצייל נישט אזוי איז דאס ס'איז דארטן דא ווי אזוי וועט ער דארטן אנקומען? כ'ווייס נישט יא יא נישט נישט די תשובה איז לו יצוייר ס'איז טאקע אין טיילאנד וועט אים דער רבונו של עולם דארטן ברענגען, אפשר אלס רפואה, אפשר וועט מען וועט אים אריינשטעלן אין חבד אז ער זאל ווערן א שליח דארט, כ'ווייס נישט, אבער מען וועט אים אנברענגען צו זיינע צו זיין חלקי נשמה. נאך מער ווי דעם, ווי דער אור החיים הקדוש זאגט, אז ווען א מענטש זיצט און לערנט תורה לשמה, ער רעדט דארטן ווען אידן אין ארץ ישראל, צו וואס מען קען אנשלעפן די חלקי נשמה פון טיילאנד קיין ארץ ישראל אויך, אור החיים הקדוש יסוד אין שמות, דאס הייסט, די נקודת הדברים איז אז דער רבונו של עולם שטעלט עס אויס גענוג נאנט צו דער מענטש, נאנט מוז נישט זיין נאר אין מקום, נאר פשט איז ער האט א גישה צו די חלקי נשמה ווייל דאס איז זיין עבודה. איז די תורה וואס איז ליבו חפץ, איז דא חלקים מיט תורה וואס געהערט מער מיט זיין שורש, עט מען אים אנברענגען, ער האט א געפיל צו דעם, מ'עט אים צושטעלן אז ער זאל האבן ספרים, ער זאל האבן א רב, ער זאל האבן א יכולת, און כשרון, דער אייבערשטער וועט ארום לייגן די מציאות'ן ארום, אז אוודאי ס'איז א גרויסע מלחמה ווייל די יצר הרע איז דאס מסתיר פון די מענטשן, אבער מיט ביטול און מיט תפילה צו די רבונו של עולם, און נאכאמאל דורכפאלן און זיך אויפהייבן, און נאכאמאל זוכן און זוכן, וועט ער טרעפן די תורה וואס איז אים מחיה, און די עבודת השם וואס איז אים מחיה, וואס דארטן ליגט זיינע חלקי נשמה. און נאכדעם איז ער א נייער מענטש, ער האט באקומען פשוט כפשוטו נאך א באטעריע, נאך חיות. און דאס איז, מ'קען עס זען אויף אסאך אסאך אופנים, מ'האט פריער געזאגט, מ'קען עס זען אין זיין השגה אין תורה, מ'קען עס זען אין וויפיל חיות דער מענטש האט, מ'קען עס זען אז שפעטער דברים גשמיים מסוימים קען ער עוסק זיין אביסל ווייניגער, ווייל ער האט אסאך מער חיות פון נשמה, אז ער פאדערט אים נישט אזויפיל צו ס'איז אפרוען, צו ס'איז עסן, ער קען מער מצמצם זיין, ווייל ער האט פון וואו צו יונק זיין חיות, אמאל האט ער דאס נישט געקענט. ווייל אמאל האט ער נאכנישט געהאט די חלקי נשמה. ווען א מענטש טוט נישט זיין שליחות, איז איינע פון די זאכן, חוץ פון דעם וואס ער דינט נישט גענוג די רבונו של עולם, איינע פון די זאכן איז אז דו האסט נישט קיין חיות. וויבאלד אז דיין חיות ליגט דארטן וואו דיין שליחות איז. און אז וועסט יא טון דיין זאך וואס דו דארפסט טון, וועסטו פשוט כפשוטו באקומען מער חלקי נשמה. אזוי האט דער הייליגער בעל שם טוב אוועק געשטעלט, איז ארום די מענטשן, אז דו האסט בהמות, אז ס'איז דא עבדים, אז ס'איז דא, ארום די מענטשן האט מען געוואוט חלקי נשמתו. זאגט דער בעל שם טוב הקדוש אז די ניצוצים פון א מענטש איז זיך מתפשט צו די רכוש זיינע, והנה הם מזדמנים לאדם להיות משמשיו והונו ורכושו. די ניצוצים פון די מענטשנ'ס נשמה וועלן זיך מזדמן זיין פאר אים אז זיי זענען זיין רכוש, אזוי ווי דער אייבערשטער וועט עס פירן. מ'קען עס מסביר זיין נאך א וועג אויך, נישט נאר דער אייבערשטער האט עס געלייגט ארום דעם מענטש כדי צו העלפן דעם מענטשן פשוט ער זאל קענען עס טרעפן, ס'זאל נישט זיין צו ווייט, ער זאל נישט דארפן זאגן צופיל אמר ר' בנימין, ס'איז נישט נאר אלס דעם, נאר ס'איז אויך כפשוטו, ווייל די חלקי נשמה זיינע זענען משתוקק צו נתעלה ווערן, ס'איז שטיקער חיות, און זיי ווילן נתעלה ווערן, און זיי קענען נאר נתעלה ווערן דורך די מענטש, איז זיי קלעפן זיך צו צו אים, דאס איז די, זיי זיי זענען די רכוש אליינס, א שעפסעלע, ער דארף נישט האבן שכל, ער האט חיות, ער לויפט צו וואו וועט ער לויפן, ווי ווייסט ער צו לויפן צו די וואסער ווען ער איז דורשטריג, ווייל אזוי ווי די קדושת לוי רעדט אויס, אפילו א קינד ביום היוולדו, ביי בעלי חיים איז אפגערעדט אז ס'איז ביום היוולדו, זענען זיי תיכף מרגיש פון וואו זיי נעמען חיות. אבער אפילו א בן אדם וואס ס'נעמט יארן ביז די שכל ווערט אנטוויקלט, אבער די ערשטע זאך, איין מינוט נאכן געבארן ווערן, די קינד ווייסט אז מ'קען באקומען עסן פון די מאמע, פון וואו מ'באקומט חיות דארף מען נישט האבן א שכל וואס זיך וואס איז מפותח, וואס איז אנטוויקלט, ס'דארף נישט, ס'איז ס'איז אינסטינקט, דאס הייסט במילא איז מען איז מען נגרר, מ'שפירט אז מ'ווערט נמשך צו די פלאץ וואס פון דארטן באקומט מען חיות. איז דאס איז אויך איינע פון די סיבות פארוואס די זאכן וואס קלעפן זיך צו צו א מענטשן, דאס זענען די זאכן וואס זענען חלקי נשמתו. יעצט, דאס איז די סיבה וואס די אבות הקדושים האבן זענען געווען רועי צאן, זאגט דער אפטער רב, דוד המלך, אברהם אבינו, משה רבינו, יעקב אבינו, יצחק, ביי אלע זעט מען די די רועי צאן, די חשבון איז געווען, מחמת שידעו שהם מחלקי נשמתם ושורשם אשר נתפשטו במקנה שלהם. זיי האבן געוואוסט אז אז דער אייבערשטער האט מיר געפירט אז איך בין דא, און ס'איז דא דא צאן, איז פשט אזוי, ווען איך וועל מטפל זיין אין די צאן ווי ס'דארף צו זיין, וועט די צאן, ווען די צאן האט וואס ס'דארף, איז די ניצוצות הקדושה וואס איז דא אין די צאן, קומט צו איר תכלית, וואס די תכלית איז אז ס'וועט קומען צו מיר. דאס הייסט צו די פלאץ פון די שורש פון די ניצוצות, זיי האבן דאס געוואוסט, און דא ליגט א מורא'דיגע יסוד, דאס איז נאך א יסוד, לאמיר זיך גוט מתבונן זיין אין דעם יסוד, די זאכן ארום דיר, ווי אזוי ווערן זיי נתעלה, לאמיר שוין זאגן מ'האט פארשטאנען, ס'איז דא חלקי חלקים פון מיין נשמה וואס איז אין די זאכן ארום מיר, אגב ס'קען זיין מענטשן ארום אים אויך, ס'מוז נישט נאר זיין צאן, רכוש, אזוי ווי שטייט עבדיו. ביי חסידים איז דאס געגאנגען מיט א טראט ווייטער, אז רב ותלמיד האט אויך געארבעט אויף אזא סארט אופן. דאס הייסט אז די תלמיד מיט דעם רב קומט דאך פון איין שורש, אלץ קומט דאך אלע נשמות, אבער מער בשורש נשמתו איז אז דו געהערסט צו דעם רב, וואס די פשט איז אז ס'איז בעצם איין זאך, איז דו קענסט דאך זען אז דו ווערסט נמשך בתר דער רב. ס'רעדט צו דיין נשמה, ס'איז תכונות הנפש מיט אלעס, ס'ארבעט פאר דיר. איז דו שפירסט אז דו באקומסט חיות פון דארטן, איז דעמאלטס דער רב ווערט נתעלה על ידי זה, און דעמאלטס דער תלמיד ווערט נתעלה על ידי זה. דער בעל שם טוב הקדוש האט פשוט מסביר געווען ווי דאס ארבעט אפילו נישט ביי מענטשן, ווייל ביי מענטשן ארבעט עס די זעלבע זאך, פאר דעם איז דאס א תועלת פאר דעם רב, וויבאלד אז ער זעט אה, דא דארף מען טון דעם שליחות, און ס'איז א תועלת פאר דעם תלמיד, ווייל דער תלמיד ווערט נתעלה, און זיי זענען, זיי קומען פון איין שורש. אבער דא שטייט א מורא'דיגע הוספה, חוץ פון דעם אלעס, איז ווי אזוי ווערט דאס למעשה? איז רב ותלמיד קען טאקע זיין א גוטע דוגמא, די תשובה איז זייער פשוט, אויב דער רב וועט טון זיין ארבעט מיטן תלמיד, וואס וואלט עס געמיינט? לאמיר זאגן דער רב לערנט אויס גמרא פאר אים, דער רב איז אים מסביר ווי אזוי צו זיין א ערליכע איד, אדער דער רב ראטעוועט אים פון תאוות. אין יעדע סארט דרגה וואס ס'איז, אדער דער רב איז משפיע שפע צו אים, ווייל יענער דארף יעצט האבן פרנסה, דער רב ארבעט מיט א קוויטל און ער איז אים משפיע שפע. איז דעמאלס וואס ס'ווערט איז, אז סיי דער מענטש האט באקומען זיינע צרכים, און סיי דער רב האט געטון זיין שליחות, ווייל ער האט אים פון הימל מזמין געווען אז ער זאל דא אים געבן וואס ער דארף, ער זאל אים משלים זיין אין רוחניות, ער זאל אים העלפן אין גשמיות, ער זאל זיין דארטן אים צו אים צו מעלה זיין. איז דעמאלטס וואס וועט פאסירן איז, אז וויבאלד אז ס'ווערט אזא התקשרות פון דעם תלמיד מיט דעם רב, איז דער רב האט אלץ וואס ער דארף, דער רב האט יעצט באקומען נאך חלקי נשמה. דאס הייסט, פונקט אזוי ווי דער בעל שם טוב האט נישט געקענט האבן די שלימות זיינע ווייל ס'וואלט נישט געווען תלמידים, ווען ס'וואלט נישט געווען א מגיד. איז ווען די, דא שטייט אין די אפטער רב דער זאך אויף א מורא'דיגע פארנעם, ווען די אבות הקדושים גייען און זיי פאשען די צאן, אוודאי מיט זייער גרויסע גרויסע הויכע כוונות וואס מיר האבן נישט קיין השגה, אבער לענינינו וואס איז נוגע איז, ווען דו ביסט ממלא די שפע פאר דער זאך ארום דיר, דו גיבסט אים זיינע גראז, דו גיבסט אים זיין מנוחת הנפש, וואס די צאן דארף, איז דעמאלס איז די צאן געקומען אל המנוחה ואל הנחלה, און אז די צאן איז געקומען מנוחה ואל הנחלה, דיינע צאן, איז די ניצוצות וואס זענען דארטן דא ביי אים, קומט צו דיר. דאס איז די, דאס הייסט, מ'האט דיר געגעבן דעם תפקיד צו זען צו ממלא זיין די צרכים פון די וואס זענען אונטער דיר, וואס דאס איז די וועג ווי אזוי די ניצוצות וואס געפינען זיך דארטן, קומט און זיי האבן צוריק א שייכות מיט דיר. וואס דו ווערסט אזוי ווי מקושר צו דעם, און אויב אזוי ביסטו יונק פון נאך חלקי נשמה דיינע. מען קען עס זען אפילו ביי די סוגיא פון איש ואישה, ס'איז די זעלבע זאך, מען זאגט אזוי, ס'איז פון הימל, מהשם אישה לאיש, ס'איז פלג גופא פאר דעם, פשט אזוי, ס'איז דא א שטיק נשמה דיינע וואס איז דא, און איז דא א שטיק נשמה וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט ערגעץ וואו ביי די זיווג פון דעם מענטש. יעצט דער רבונו של עולם דארף עס ברענגען צו דער מענטש, אז דער רבונו של עולם ברענגט עס דעם מענטש, יעצט וואס איז זיין תפקיד? וואס איז די תפקיד ווי אזוי ער זאל נהנה זיין פון דעם? נהנה מיינט מען ער זאל באקומען אז ער איז נישט קיין פלג גופא, מיט וואס ווערט ער אויס פלג גופא? איז די תשובה איז, מיט דעם וואס ער טוט זיין חלק אין די אחריות, ער טוט זיין חלק אין די אחריות, פשט איז ער שטעלט צו וואס מען דארף צושטעלן, ער איז מסדר וואס מען דארף צושטעלן אז זאל זיין צופרידן און האבן אלע צרכים און האבן נפש מיט חיות מיט אלעס, איז יעצט האט ער וואס ער דארף, ס'ווערט ביידע זאכן, די זי ווערט נתעלה ער ווערט נתעלה, ס'ווערט איינס, אבער אויף אזא סארט צורה אז יעצט קען ער דינען רבונו של עולם בקדושה וטהרה, יעצט קען ער פארשטיין זאכן וואס ער וואלט נישט געקענט פארשטיין ווען ער וואלט נישט געווען ווען ער וואלט נישט וואלט נישט געווען פשט איז וואס ס'פעלט אים חלקי נשמה, ס'פעלט אים ער האט נישט וואס ער דארף. ס'איז ס'איז אלעס ארבעט אויף די זעלבע סארט אופן, אבער וואס איז צוגעלייגט געווארן, דאס וואס עס שטייט דא אז זיי האבן מנהיג געווען זייער צאן למרעה טוב, זיי די אבות הקדושים האבן געוואלט געבן די בעסטע וואס איז שייך פאר דער צאן, וויסנדיג אז ס'גייט א גאנצע סדר, אז די צאן באקומט אלץ וואס ס'דארף, און איך בין מטפל אין די ניצוצות וואס איז דא אין די צאן, איז דעמאלטס וועלן די חלקי נשמה וואס איז דארטן דא אנקומען צו מיר און איך וועל קענען דינען רבונו של עולם ווי ס'דארף צו זיין. לאמיר זאגן יעצט נאכאמאל אויף די אנדערע צורה, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס ער זיצט אין כולל, אבער זיין בני בית איז נישט צופרידן, זי האט נישט אירע צרכים און זי שפירט אז ס'איז זייער צו ענג מיט אלעס, און ער פרובירט זיצן און לערנען אבער ס'איז דא דא א שוועריקייט ווייל ס'איז נישט דא גענוג פרנסה אין שטוב, איז מ'קען עס אנקוקן טעכניש, טעכניש איז טייטש אז איך וואלט געוואלט זיצן און לערנען אבער איך טאר נישט אויספייניגן, איך מיין איך האב גע'חתמ'עט א כתובה, איך דארף עפעס זען צו טון דא, פשוט ס'איז צער בעלי חיים, אבער אין אפטער רב שטייט ס'איז אסאך טיפער ווי דעם, דו קענסט נישט ממלא זיין דיין תכלית אין תורה אויב דו גיבסט נישט פאר די חלקי נשמה וואס האבן א שייכות צו דיר זייערע צרכים, ווען דו וועסט יא, דעמאלטס וועסטו נתעלה ווערן. איז אוודאי רוב מאל אין א מענטשנ'ס לעבן, נישט אמאל, נאר רוב רובא דרובא מאל אין א מענטשנ'ס לעבן, זעט ער דער מציאות אלס אוממעגליך. ער זעט נישט ווי אזוי ער קען, ער האט נישט די וועג ווי אזוי, ווייל דער רבונו של עולם האט עס אויסגעשטעלט אז דער וועג פון ממלא זיין דעם שליחות, און דער וועג פון ממלא זיין ניצוצות, קען א מענטש נישט נאר הקדוש ברוך הוא עוזר יכול לו, ער דארף האבן מורא'דיגע ביטול, מורא'דיגע תשובה, מורא'דיגע תפילה, און און צוביסלעך וועט אים דער אייבערשטער צופירן אז ער זאל יא קענען עפעס מער, און ביז ער וועט זיין פארזיכערט אויף 1000% אז אליינס האט ער נישט געקענט און נאר דער אייבערשטער האט אים געדארפט מאכן א נס נגלה. דאס איז נארמאל, ווייל אויב נישט איז סתם איז ער זיך מנתק פון די רבונו של עולם און ס'איז נישט דא גארנישט, אבער דער אייבערשטער האט געמאכט אז אדרבה ווען א מענטש גייט און ער איז ער גיט זיך אפ. מיט די ניצוצות פון זיין נשמה וואס זענען ארום אים, וואס הייסט ער גיט זיך אפ? ער גיט זיי וואס זיי דארפן. אויב טוט ער עס מיט די ריכטיגע כוונה, מיט די ריכטיגע צוגאנג, איז דאס איז די כלים, ער באקומט צוריק חלקי נשמה, און די חלקי נשמה וואס ער באקומט אויף צוריק, דאס זענען גאר זיינע כלים אז ער זאל קענען משיג זיין תורה. קענען משיג זיין תורה, קענען משיג זיין דביקות אין רבונו של עולם, און אזוי ווייטער, אלע זאכן וואס עס דארף זיין. נאכדעם וואס מ'פארשטייט דער יסוד, איז פארשטייט מען אז דאס איז, אגב פאר מ'גייט ווייטער, קומט אויס אז ס'איז דא אלע זאכן ארום דעם מענטש. א עני וואס מ'האט מסביר געווען פאר א מענטשן, זעט אויס אז עס דרייט זיך ארום דיר און ער קלעפט זיך אן צו דיר, זעט אויס אז דו דארפסט אים העלפן, דארפסט מטפל זיין אין אים. דא כמה ראיות אין גמרא, אין מסכת בבא מציעא, אין המקבל איז דא אזא גמרא, ס'איז דא אין די משנה אין גיטין, א מצוה וואס איז געקומען ארום דיר, ס'איז אריינגעפאלן ביי דיר די מצוה, דארפסטו גיין און העלפן יענעם, דארפסט עפעס זען צו טון וואס די פשט? ווייל אז ס'איז געקומען ארום דיר אז ס'קלעפט זיך צו צו דיר די מצוה, איז די פשט איז ווייל די זיך אפגעבן מיט דעם, די נתינה, דאווענען פאר דעם, און העלפן וויפיל דו קענסט אויף דעם, איז דאס איז פון די ניצוצות וואס גייט פאסירן ביי ס'גייט געשען איז אז דו גייסט צוריק באקומען חלק הנשמה פון דעם. פונקט אזוי ווי די רכוש מיט די עבדים, מיט די צאן, מיט א אישה, מיט א תלמיד, מיט א רב, איז דא נאך זאכן וואס ס'קומט שוין צו דיר. זאגט אויף דעם די אפטער רב אז די מעשה מיט די בני גד ובני ראובן איז געווען זייער פשוט. זיי האבן ארומגעקוקט און פארשטאנען אז די ניצוצין קדישין זייערע זענען נתפשט און נתפזר אין זייערע מקנה, זייערע שאף. וויאזוי האבן זיי עס געזען? ווייל ומקנה רב היה לבני גד ובני ראובן. פשט איז וואס הייסט מקנה רב? זיי האבן געזען אז דער רבונו של עולם האט זיי געגעבן א א גאנצע ארבעט דא צו ארבעטן מיט די צאן, נישט נישט פשוט, ס'איז א גאנצע א ריזיגע ריזיגע ארבעט דא. און זיי האבן געזען און מרגיש געווען און געוואוסט ברוח קדשם אז בעבר הירדן שם יש מקום טוב למרעה הצאן. אשר שם בנאות דשא יוכלו לרעות את צאנם, פאר די צאן וועט זיין די בעסטע צו זיין דארט. האבן זיי געמאכט א חשבון אזוי, אויף אונזער סארט שפראך, ס'איז א מורא'דיגע דערהער, אויב פאר די צאן איז דאס די בעסטע צו זיין דארט, און אונז האט דער אייבערשטער געגעבן מקנה רב, איז די פשט איז אז איך וועל אנקומען צו מיין תועלת מיטן גיין דארט און צושטעלן פאר די מקנה אלעס וואס זיי דארפן אויפן בעסטן פארנעם, וועט דאס צוריקשפיגלען און טאנצן אויף די נשמה פון זיי אז זיי וועלן אנקומען מער צו זייערע תכלית. וואס טו איך מיט מקנה רב? וועל איך גיין ערגעץ וואו אין א מדבר? וואס זאל איך זאגן? וואס זאל איך טון? חייך קודמים. איך דארף זיין אין ארץ ישראל, וואס וועט זיין מיט די מקנה? איך ווייס נישט, אפשר כ'וועל פארקויפן די מקנה, אפשר וועלן זיי אויסהונגערן, וואס זאל איך טון? איך דארף טון וואס איך דארף טון. האבן זיי פארשטאנען, ניין, נישט אזוי ארבעט עס. אויב דו זעסט דער אייבערשטער האט דיר געגעבן מקנה רב, און פאר די מקנה רב איז דארטן דא די בעסטע פלאץ, איז אויב אזוי וועסטו צו דיין תכלית אנקומען מיט דעם וואס דו וועסט מוותר זיין און בלייבן אין חוץ לארץ און גיבן פאר די מקנה אלעס וואס זיי דארפן, און דעמאלטס וועסטו באקומען דיינע חלקי נשמה. און דער חשבון זייערע איז געבליבן ביזן סוף. דא איז נישט געווען קיין טעות בכלל. די גרעסטע ראיה צו דעם איז ווייל אזוי איז טאקע געווארן. דער אייבערשטער האט מסכים געווען, משה רבינו האט מסכים געווען, ס'איז דא דא א נידון ווי אזוי מ'האט אנגעהויבן דעם שיעור, צו מ'זאגט ערשט צאן, צו מ'זאגט ערשט בנים, באלד זען, אבער כלפי דעם עצם חשבון וואס זיי האבן געהאט, אז דא דא א מקנה רב פאר מיינע צאן, איז דאס אויב אזוי מיין שליחות און מיין תפקיד, איי איך בין מוותר אויף ארץ ישראל, דער מענטשנ'ס עיקר תפקיד איז ער זאל משלים זיין זיין נשמה, און ער איז משלים זיין נשמה מיטן זען וועלכע זאכן האט דער רבונו של עולם מיר געגעבן, און לאמיר אים צושטעלן וואס ער דארף. ס'ליגט דאך אזא מורא'דיגע יסוד דא, וויפיל מאל איז דא וואס א מענטש האט געוואלט וואוינען במקום מסוים, אבער פאר זיינע קינדער איז דאס נישט אזוי גוט, ער האט נישט דארטן די ריכטיגע מוסד, כל מיני זאכן און חשבונות, ער טראכט ער זאל גיין וואוינען דא, ער זאל גיין וואוינען דארטן, יא אבער פאר די קינדער וועט אפשר זיין בעסער, אבער פאר אים וועט זיין נישט אזוי געשמאק. ס'שטייט דא עפעס א שטיקל דערהער. אדרבה, ווען דו וועסט צושטעלן פאר די זאכן ארום דיר זיי זאלן זיין צופרידן, וועט עס ביים סוף צוריקשפיגלען אויף דיר אז דו זאלסט האבן וואס דו דארפסט, ווייל די חלקים פון די נשמה דיינע איז נתפזר ביי די זאכן ארום דיר, די זעלבע זאך איז מיט די שלום בית, זעלבע זאך, דאס הייסט אזוי, ער וואלט געוואלט דא בלייבן, אבער אלע אירע שוועסטער וואוינען אין דעם אנדערן שטעטל. און זי שפירט אז זי קען נישט און אהין, אדער פונקט פארקערט, ער וויל נישט בלייבן דא, ער וויל גיין, זיין רבי איז אהין, ער וויל גיין ערגעץ וואו אנדערש, אבער זיין בני בית טענה'ט אז זי קען נישט האבן מיט וועמען צו רעדן, זי האט נישט, זי האט נישט מיט די צרכים נפשיים. איז אוודאי יעדע מאל ווענדט זיך עס לגופו של ענין, הוי מחשב, אוודאי, אבער דא שטייט רוחניות'דיג ברייט, איז ביים סוף, ס'איז נישט נאר פראקטיש גערעדט, אז אויב די בני בית דיינע וועלן זיין נישט צופרידן, וועסטו זיך פייניגן. ס'איז נישט נאר מידות, איך ווייס, זיי מוותר אז ס'זאל איר זיין גוט, נאר דו גייסט נישט קענען אנקומען צו דיין תכלית אויב דער רצון וואס דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן, און די אלע מקבלים וואס זענען אנגעהאנגען, וועלן נישט קענען זיין מיושב, זיי זאלן נישט האבן קיין מרעה, זיי זאלן נישט קענען לעבן, זיי זאלן נישט קענען אטעמען, ס'גייט נישט ארבעטן, פאר דיין תכלית, פאר דיין אייגענע נשמה. איי, לפעמים קען דאס מיינען אז ער גייט נישט וואוינען אין ארץ ישראל, ער בלייבט וואוינען אין חוץ לארץ, קוק אריין אין פרשת מטות, און קוק ווי דער רבונו של עולם האט מסכים געווען מיט דעם. אויב דאס איז יעצט די, קענסט דאווענען, זאכן קענען נשתנה ווערן, אבער עס איז נישט קרום אין השקפה. יעצט דער רבונו של עולם האט עס אויסגעשטעלט אויף אזא סארט אופן. דאס הייסט, די נקודה וואס עס שטייט דא איז, דארפסט פארשטיין, די מרעה וואס דיינע מקבלים דארפן באקומען, איז די שלימות פאר דיין אייגענע נשמה. דאס איז וואס עס שטייט דא. און בני גד ובני ראובן האבן געכאפט דער זאך שטייענדיג בעבר הירדן, וברוב קדושתם רוח קשה און געקומען צו משה רבינו און געזאגט, וואס איז דער פלאן? משה רבינו האט מסכים געווען ביי די סוף אויב זיי קומען זיך לוחם זיין, און אזוי איז טאקע געווען, דער אייבערשטער האט מסכים געווען. כוונתם היה רק לשם שמים, אזוי שטייט דא, יעצט דאס וואס זיי האבן מקדים געווען צאן פאר זייערע קינדער, איז וויבאלד אז זיי זענען, דא שטייט א מורא'דיגע נקודה, זיי האבן עס באמערקט דורך דעם וואס זיי האבן געזען אז זיי האבן מקנה רב, קינדער פון די פסוקים זעט מען איז געווען נארמאל סטאנדארט, כ'ווייס נישט פונקטליך וויפיל קינדער זיי האבן געהאט אין די משפחה, אבער דאס האט זיך נישט ארויסגעשריגן. זיי האבן נישט געהאט מער מקנה רב פון אנדערע מצד אחד, מער בנים רבים, גרויסע, איך ווייס, געהאט זיבעצן קינדער, נע. און חוץ פון דעם האבן זיי נישט געטראפן בעבר הירדן דארטן בעסערע מוסדות, אדער גרעסערע דירות, קינדער זאלן זיך קענען שפילן. זיי האבן נישט געזען בעבר הירדן דא עפעס א זאך וואס גייט העלפן פאר חינוך. זיי האבן געזען אין די צאן, א' ביי אונז איז דא מקנה רב, ב' דא איז דא בנאות דשא, דאס איז די נקודה, איז ווען זיי זענען געקומען צו משה רבינו רעדן ערשט וועגן די צאן נאכדעם וועגן די קינדער, די חשבון איז געווען מורא'דיג פשוט, זיי האבן סך הכל געזאגט אז מ'וועט שוין דא אויפשטעלן פאר די קינדער, מ'וועט מאכן א בית, ווי שטייט דארטן אין גושן, מאכן א בית התלמוד פאר די קינדער אם ירצה השם, מ'וועט בויען ערים לטפם, מ'וועט אלץ טון וואס זיי דארפן, אבער דאס איז נישט די ערשטע, דאס איז די צווייטע. פארוואס? ווייל די סיבה וואס איך בלייב דא איז פאר די שלימות פון מיין נשמה, און דאס האב איך געטראפן ביי די צאן, און זעט אויס ס'איז דא א מורא'דיגע ארבעט צו שטעלן גוטע מרעה פאר זיי, פאר דעם האבן זיי עס געזאגט אויף דעם נוסח. אזוי זאגט דער אפטער רב. אבל משה רבינו עליו השלום הבין הדבר על בוריו. יעצט גייט די צווייטע האלבע. משה רבינו האט געזאגט ס'איז דא אלע חשבונות וואס איר האט געזאגט, איינס אויף איינס איז גערעכט, איינס צוויי דריי, נאר ס'איז דא א גרעסערע עומק צו דעם בעל שם טוב הקדוש, און אין איין פרט דינג איך זיך מיט אייך, נישט מיט דעם מסגרת באופן כללי, אלס זענט איר געווען גערעכט. אבער דא וויל איך זאלט וויסן איין נקודה. וואס איז מיט די מהלך ווי אזוי מ'איז מטפל אין קינדער? דאס מיינט, דו דארפסט צושטעלן די פאר די קינדער דיינע צרכים, זייערע צרכים, אנטשולדיגט, דאס איז אויך פאר דיינע חלקי נשמה, ווייל דיין נשמה איז נתפשט אין דיינע קינדער, און דו דארפסט פאר זיי אויך צושטעלן אלעס. אבער די וועג ווי אזוי מען שטעלט צו די צרכים פאר די קינדער, אדער בעסער געזאגט פאר די חלקי נשמה וואס געפינען זיך אין די קינדער, און די וועג ווי אזוי מען שטעלט צו די צרכים רוחניים פאר די צאן, ארבעט אויף א אנדערע סארט אופן. נאך א נדבך צו די גאנצע סוגיא. זאגט די אפטער רב אזוי, קינדער, די תיקון וואס זיי באקומען איז מיט די עשיות וואס דער טאטע טוט. די מעשה מצוות וואס די עלטערן טוען, וויפיל זיי טוען עס בקדושה ובטהרה ובמחשבה טובה, איז די אלע מעשה מצוות וואס ווערן געטון וואס מער שלימות'דיג, באשאפט א מלאך, און די מלאך איז עולה ויושב בשמים להמליץ טוב עבור האדם, און ער גיבט חיות ושפע פאר די קינדער אויך. דער אפטער רב פירט עס אויס, מועיל לאדם, די מלאך וואס ווערט באשאפן דורך שלימות'דיגע מעשה מצוות העלפט פאר א מענטש אז ס'גיט חיות להטף ולבניו הקטנים שאין בהם שכל,. און דער מלאך וואס ווערט באשאפן דורך דיינע שלימות'דיגע מצוות איז מעורר דיינע קינדער לעבודתו יתברך שמו. כך לשון פון די אוהב ישראל דא. מורא'דיגע יסוד, א מענטש טוט עבודת השם ווי ס'דארף צו זיין, וועט דער רוחניות וואס איז באשאפן געווארן דורך זיין עבודת השם, באשאפן א מלאך, און די מלאך שטייט און לייגט אריין יראת שמים ביי דיינע קינדער, אפילו דאס איז. מ'וועט שוין זען די נקודה וואס דער אפטער רב איז מדגיש אין להם שכל, ער מיינט ארויסצוברענגען א א טיפע נקודה, דער אפטער רב זאגט נאך דריי ווערטער וזה צריך עובדה ובנין. וואס איז די טייטש? די אפטער רב וויל זאגן א חילוק ווי אזוי א מענטש איז מעלה צאן ביחס ווי אזוי א מענטש איז מעלה מענטשן, דאס הייסט די נשמות פון זיינע קינדער. זאגט ער וויבאלד אז כדי אז דו זאלסט מעורר זיין דיינע קינדער בעבודת השם דארף מען האבן א גרעסערע ארבעט, דאס הייסט דארפסט אז ס'זאל ווערן באשאפן א מלאך און די מלאך זאל זיי מעורר זיין. איז דאס איז די סיבה פארוואס עס דארף זיין מעשה מצוה, דארפסט גיין טון, דו קענסט נישט נאר אזוי ווי זיך מונע זיין מן הרע, דאס איז דרגה א', בנוסף לזה דארפסטו גיין און עוסק זיין בטוב, דארפסט טון ריכטיגע מצוות, מצוות עשה, מיט א שלימות, מיט א קדושה, מיט א טהרה, און דאס האט א ספעציעלע כח צו באשאפן א מלאך, און די מלאך האט א כח זיי צו מעורר זיין. דאס וואס ער זאגט אין להם שכל פשט אזוי, ס'איז נאך א גרעסערע ארבעט, בעסער געזאגט, ס'איז נאך א גרעסערע תועלת, ס'האט א שטערקערע השפעה פאר די קינדער אז זיי ווערן נתעורר אויף אזא סארט אופן, ווי ווען דו רעדסט מיט זיי. ווייל ווען דו רעדסט מיט זיי, דארפסטו זיך זיך מתייחס זיין צו זייערע כלים אין די מח. דאס פאסט יא, דאס פאסט נישט, נו, ביי אונז האט מען זיך נישט געפירט אזוי, איך ווייס נישט וואס. יעצט דער קינד איז פערצן מיט א האלב, נישט משנה יעדע סארט גיל, אבער ער האט נישט יעצט די שכל וואס דו האסט. איך האב א קליינע סוד פאר דיר, ווען דו ביסט געווען פערצן מיט א האלב האסטו אויך געבריקעט און געשטויסט און געהאלטן דו ביסט קלוגער ווי דיין טאטע, נו, יעצט איז זיין טור. זאגט דער אפטער רב, דו ווילסט קענען אריינברענגען ביי אים הבנה, איז ווי אזוי, דו ווילסט ארבעטען מיט זיין שכל, ער האט נישט קיין שכל, און נו, איז ווי אזוי איז מען מעלה די ניצוצים פון בניו ובנותיו הקטנים? תירוץ איז, אז ווען ווען דו טוסט מעשה מצוות, אזעלכע סארטן זאכן, איז דאס באשאפט מלאכים. אוודאי וואס מער ס'איז בקדושה וטהרה, וואס מער דו מיינסט די רבונו של עולם, וואס מער, ס'איז דא אסאך דרגות. אבער א ריכטיגע גוטע מעשה מצוה באשאפט א פעסטע מלאך, די מהות פון די מלאך גייט צו דיין נשמה, ס'איז נישט עפעס א אינטערסאנטע סגולה פון די אפטער רב אז די מלאך גייט און גייט מחנך זיין דיינע קינדער, פארוואס? א סגולה במתנה, ניין, מ'האלט אינמיטן מסביר זיין אז די הצלחה פון דיינע קינדער וועט דיר העלפן פאר דיין נשמה. ווייל זיי האבן ניצוצות פון א חלק פון דיין נשמה, ברא כרעא דאבוה, בן מזכה אב, אויף אן א שיעור זאכן, איז קומט אויס אז דו ווילסט יעצט דינען די רבונו של עולם, איז די מלאך וואס ער האט באשאפן פון דיין שייכות מיט די רבונו של עולם, ובעיקר פון דיין פנימיות'דיגע שייכות מיט די רבונו של עולם, דער זאך לויפט און גיט חיות פאר חלקי נשמה דיינע וואס זענען צושפרייט ביי דיינע בניו ובנותיו. אבער כדי ס'זאל ווערן באשאפן אזא סארט מלאך, דאס דארף האבן עשיות, פאר דעם שטייט בנו לכם ערים לטפכם, איר זאלט זען מיט אלע אייערע עובדות צו עס טון אויף א אופן וואס זאל באשאפן מלאכים, דארט וועט זיין א תיקון לטף, ווייל דאס איז די עיקר. זאגט דער אפטער רב, אז משה רבינו האט זיי געזאגט א סוד, אז די ניצוצות פון די צאן זאלן נתעלה ווערן, פאדערט זיך נישט בנין ועובדה. וויבאלד די ניצוצות וואס געפינט זיך ביי רכוש פון א מענטש, נישט ביי די קינדער, נישט ביי מענטשן וואס זענען מחויב בתורה ומצוות, נאר בעלי חיים אזעלכע, צו בתים, צו אזעלכע כל מיני זאכן וואס זענען אסאך א קלענערע מדריגה, מען דארף סך הכל גודר זיין גדר עבורם שלא יתפזרו ולא יתפשטו, מען דארף נאר שמירת הגדר. איז בהמשך זאגט ער אז ס'גייט ארויף אויף די מויל פון א מענטשן, אז זאל אכטונג געבן זיין מויל נישט צו רעדן וואס מען דארף נישט. און ברגע וואס א מענטש איז אויסגעהאלטן אין די סוגיות פון לא תעשה און שמירה אין אלע עניינים, אבער ער שמירה אז עס זאל נישט נישט טון וואס מען דארף נישט, מיט גדרים וסייגים, דאס וועט שוין ברענגען דיינע צאן, דאס דאס פאדערט נישט מער ווי דעם. שמירת הבל פיו של האדם שלא יוציא לריק, מיט דעם ווערט גדר לצאן. פאר דעם שטייט ויוצא מפיכם. אלע דיבורים מיט די הבל היוצא מפיכם, זאלט זען תעשו מיינט זייט עס מתקן אז ס'זאל נישט נפגם ווערן, און דעמאלטס וועט שוין ממילא זיין אז דיינע צאן ווערן מסודר. פירט אויס דער אפטער רב, האט משה רבינו זיי געזאגט אזוי, הגם אז באופן כללי זענט איר אוודאי גערעכט, אז אויב איר וועט גיין און וועט געבן מרעה פאר אייערע צאן מיט אלעס, וועט זיין דא א שלימות פאר אייער נשמה, ווייל די רכוש דיינע וועט ווערן מסודר מיט אזוי ווייטער, אבער איך וואלט אייך מייעץ געווען איר זאלט משנה זיין די סדר הדברים, ווייל ריכטיג איר זענט געגאנגען בעבר הירדן ווייל איר האט באמערקט די גרויסע נאות דשא וואס איז דארטן דא, און די מקנה רב וואס איר האט, ולכן האט עס אייך אזוי ווי מעורר געווען אז איר דארפט גיין דארטן בעבר הירדן צוליב דעם, און מיט דעם וועט איר האבן אייערע שלימות, מיט דעם וועט איר אנקומען צו אייערע תיקון, און שוין, מ'וועט שוין, מ'וועט שוין פאר די וואס פאדערט זיך פאר די קינדער, מ'וועט שוין מאכן פאר די קינדער וואס מען דארף, מ'וועט שוין מסדר זיין. ניין. איר קענט גיין בעבר הירדן, אבער איר זאלט וויסן אז איר האט דארטן א גרעסערע עבודה צו טון מיט אייערע קינדער ווי מיט די צאן. ווייל זייער אסאך מאל, און דא דארף מען גוט הערן, זייער אסאך מאל איז די זאך וואס שלעפט די מענטשן צו גיין דארט, איז בכלל נישט די עיקר סיבה פארוואס ער גייט דארט. דו גייסט דארטן ווייל דו דארפסט טון עפעס אנדערש. מיט וואס האב איך דיר געשלעפט? מיט דעם סימן, מיט דעם אנדערן סימן. האט משה רבינו זיי געזאגט אזוי, איר ווילט גיין בעבר הירדן, וויבאלד אז איר זעט אז איר האט מקנה רב, און דארטן איז דא גוטע גראז, און איר פארשטייט אז דאס איז א תועלת רוחני פאר אייער אייגענע נשמה, און אז דער רבונו של עולם וויל אזוי, איז קומט איר מיט א גאנצן פלאן אז דאס איז וואס איר ווילט טון. איר זענט גערעכט הונדערט פראצענט, כ'האב א סוד פאר אייך. די עבודה וואס איר גייט טון מיט אייערע קינדער דארטן, איז סאך וויכטיגער פאר דיין נשמה. איר דארפט טון עשיות, בנו ערים און הייב אן פון דארט, דאס איז גאר א'. פרעגן זיי וואס הייסט, אבער איך קען דאך בויען ערים לטפם אויך אין ארץ ישראל, אויף דעם דארף איך נישט בלייבן בעבר הירדן, איך האב סך הכל געזען דארטן א גוטע מרעה פאר די צאן, איך האב נישט געטראפן דארטן בעסערע. תירוץ איז, ווייל איר דארפט זיין בעבר הירדן, אפשר טאקע צוליב אייערע צאן. אבער זאלסט וויסן, דאס מיינט נישט אז די עיקר תיקון וועט איר האבן צוליב דעם. איר דארפט עוסק זיין נאך שטערקער אין מעשה מצוות בקדושה וטהרה, צו באשאפן מיט די מלאכים, כדי צו קענען מיט דעם, מיט די מלאכים זאלן מעורר זיין, און די ניצוצות וואס דו האסט ביי דיינע קינדער איז שטערקערע, גרעסערע, וואס איז סאך מער פאר די תיקון נשמה פון א מענטשן. היוצא לנו, און ער פירט אויס דארטן אז דער אייבערשטער האט מסכים געווען, לכך הסכים השם יתברך עמהם והמסכים יבא כל זה, אז משה רבינו איז געווען גערעכט, און משה רבינו האט זיי פשוט מעורר געווען אויף די קליינע נקודה וואס זיי דארפן מוסיף זיין צו זייער גאנצע בנין וואס זיי האבן געהאט. היוצא לנו פון דעם שטיקל איז אזויפיל זאכן, איז אסאך מאל איז מען מדגיש אין דעם שטיקל די פאר שורות וואס רעדן וועגן חינוך, אז די עיקר תועלת אין חינוך פון קינדער בפנימיות ברוחניות איז ווען א מענטש איז אפגעהיטן און ער טוט זיינע מעשי מצוות מיט א פנימיות מיט אלעס, נישט נאר ווייל דער קינד טוט וואס ער זעט און נישט וואס ער הערט, דאס איז חכמת חיים'דיג אזוי ווי חיצוניות'דיג ארבעט דאס אזוי, אבער פנימיות'דיג וויבאלד אז א מעשה מצוות ווערט געטון בקדושה באשאפט א מלאך און די מלאך גייט און ער איז מעורר, פארוואס איז דאס? ווייל דו האסט געטון עפעס, דו ביסט געווען א בא לטהר צו מתקן זיין דיין נשמה, איז כלפי די חלק וואס איז נישט בהישג ידך, ווייל דאס איז די בחירה פון דיינע קינדער, איז אבער דא מסייעין אותו, ווייל דאס איז דאס איז אויך דיין תכלית, דאס איז זיך מתקן זיין, און דו ווערסט מתוקן דורך דיינע קינדער, אבער דו האסט נישט אסאך א קלענערע אחיזה צו זיי הייסן און זיי ברענגען, אבער אבער אויב דו טוסט מצוות בקדושה וטהרה מיט א שלימות, וועלן די קינדער שוין שוין מיטקומען. אבער דאס איז נאר איין קליינע חלק פון דעם בנין וואס איז דא דא. וואס עס שטייט דא בעצם איז, זאלסט פארשטיין אז ווען דו טוסט מיט דיינע רכוש, און מיט ווען דו גיבסט זיך אפ מיט די צאן, מיט די קינדער דיינע, מיט די בני בית, אלעס ארום, אז זיי זאלן האבן אלעס וואס זיי דארפן, איז די אלע זאכן איז א סיבה זאלסט קענען מצליח זיין אין עבודת השם. נישט למרות אז דו ווילסט לערנען, האסטו אויך גוטע מידות, און דו טראכסט אויך וועגן א צווייטע. ניין ניין עס ארבעט נישט אזוי, דאס איז אז דו זעסט אז דער אייבערשטער פירט אזוי, מוזטו פארשטיין, אלעס וואס קלעבט זיך אן צו דיר, אלע עניינים פון חיסרון וואס לויפן דיר נאך, אזוי שטייט דא, די צאן איז מזמין זיי זאלן קומען צו די מענטשן, די אלע עניינים פון חיסרון וואס זיי לויפן דיר נאך, דארפסטו זען, שמייכלען, גיבן מרעה, גיבן, און אויב ס'פאדערט זיך צוליב דעם צו גיין א שטיקל ווייטערע פלאץ, אפשר בלייבן אינדרויסן פון ארץ ישראל אויך, זאלסטו וויסן, האט דער אייבערשטער אזוי בוחר געווען, איז דאס איז די וועג וויאזוי דו וועסט צוקומען צו דיין שלימות. נו, משה רבינו זאגט די לעצטע שטיקל, נישט וויבאלד דו ביסט געגאנגען. מקום מסוים, ווייל דו האסט פארשטאנען אז דו דארפסט דארטן העלפן, ווייל ס'איז א מצוה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, זאלסטו מיינען אז דאס איז די עיקר פון דיין סיבה וואס דו גייסט דארט. דאס איז די סיבה וואס דו האסט געהאט אז זאלסט גיין דארטן. אבער זאלסט וויסן, די עבודת השם וואס דו האסט זיך זאלסט זיך טון מתקן זיין, און טון מעשי מצוות, און העלפן פאר דיינע קינדער, איז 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 בלייבט דעם עיקר. דאס איז און דארטן איז דא אפילו א גרעסערע עבודה, נאר מ'האט דיר געהייסן מ'זאל גיין דארטן, ווייל דאס איז געווען די וועג ווי אזוי דו האסט געהאט דיין סימן. עס ליגט זייער זייער אסאך יסודות אין עבודת השם, בעל שם טוב'דיג אין דעם שטיקעלע, קען עס איבערלערנען און לערנען אסאך אסאך זען, ס'איז קען מדריך זיין א מענטשן אין אסאך ספיקות וואס ער האט, חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.